Konsellu Nasionál Juventude Timor-Leste abertura estabelesimentu Rede Nasionál Juventude hadi'a nutrisaun iha Timor-Leste. Serimónia abertura ne'e realiza iha kuarta-feira semana ne'e iha salaun INS Comoro Dili. Vise-Prezidente CNJTL, Clotilde Teresa Guterres hateten, atividade estabelesimentu Rede Juventude ne'e hanesan inisiativa rasik ne'ebé servisu hamutuk ho UNMIK estabelese rede ida tanba malnutrisaun sai isu importante iha Timor, nune'e presiza servisu hamutuk ho kombate problema ida-ne'e. Atividade ida ohin iha inisiativa husi Konsellu rasik atu servisu hamutuk ho UNMIK ne'e, atu bele estabelese rede ida. Tanba ita haree katak situasaun, ita ko'alia kona-ba malnutrisaun, ita haree ne'e isu importante boot ida ne'ebé maka iha ita-nia nasaun ne'e. Entaun presiza ita hanesan jerasaun foun, hanesan juventude, presiza ita-nia servisu hamutuk para oinsá atu bele kombate, atinje ita-nia mehi ida atu bele kombate malnutrisaun ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin katak Konsellu Nasionál hanesan órgaun payung ida, órgaun sombrinha ida ba organizasaun juventude sira hotu, entaun loron ida ohin ami konvida parseiru ka movimentu juventude sira ne'ebé maka iha Timor-Leste, atu nune'e ami bele tau hamutuk ideia ida, tau hamutuk hanoin ida para oinsá bele estabelese rede ida-ne'e. Entaun sai rede ida ne'ebé maka sai matan no tilun ba ita-nia povu, ita-nia komunidade. Entaun ho ida-ne'e, servisu boot ida ne'ebé maka rede ida-ne'e OCC halo, hanesan responsabilidade boot ida, katak orsida sai hanesan ponte ida atu bele kolekta informasaun i bele buka mós dalan ida oinsá atu bele fó solusaun ba kombate malnutrisaun ne'ebé maka iha. Iha sorin seluk, Diretór Ezekutivu UNMIK, Filipe da Costa dehan, malnutrisaun sai problema boot no espera ho movimentu ida-ne'e bele apoia di'ak liután governu hodi bele redús malnutrisaun iha rai-laran. Enkuantu governu tenke mantein tau prioridade ba halakon no hadi'a malnutrisaun, tanba timoroan barak mak sofre husi malnutrisaun. Joven sira iha Timor-Leste ne'ebé halibur an iha Konsellu Nasionál Juventude, sira hakarak apoiu movimentu ida hadi'a nutrisaun, tanba ne'e mak sira harii rede juventude nian ba movimentu hadi'a nutrisaun nian. I ita mós haree katak nutrisaun, malnutrisaun iha ita-nia rai ne'e problema boot. Ita espera katak ho movimentu ida-ne'e bele apoiu di'ak liután governu atu bele hadi'a duni malnutrisaun iha ita-nia rai. Ita mós espera katak governu bele mantein tau prioridade ba halakon ka hadi'a nutrisaun ne'e iha ita-nia rai. Tanba timoroan barak tebetebes maka sofre hela malnutrisaun, ita-boot sira ohin akompaña aprezentasaun. Hahú husi feto sira, labarik sira, joven sira iha kondisaun ida ne'ebé grave tebetebes, kompara ho sira-nia situasaun malnutrisaun. I kuandu ita iha malnutrisaun ne'ebé la di'ak ne'e hatudu katak ita iha problema kona-ba dezenvolvimentu fíziku no kakutak. Importante tebes ba ita-nia rai kuandu ita iha jerasaun ida ne'ebé ninia kakutak ladún dezenvolve ho di'ak tanba de'it problema malnutrisaun ne'e sei afeta loos ba nasaun nia futuru, tanba ne'e ita tenke preokupa. Ha'u kontente loos, joven sira preokupa ohin ne'e. I se malnutrisaun ne'e akontese tanba saúde, ita presiza saúde ne'ebé di'ak, para malnutrisaun labele iha. Ita presiza dieta ne'ebé di'ak, atu dieta di'ak ne'e presiza hahán. I problema barak liu ita sei enfrenta maka. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.